thachia lo tein lungtho tein an van sak le ṭha ngai Bawipa thluachuah um ko seh. Nihin ngelchel cu tiah suimilam 11 ah le pumh si fawn hoi vawleicung pumpi nih World Cup ti si le W O R L D timi kha world timi kha ṭha te chuah lo cun vor ti fawi te le World Cup Day ahcun ni sunglawi pakhat cu seh a ra khomi ngakchia nan siah upa nan siah Bawipa thluachuah ko seh. Kei zong thawngṭha chim ka co ni si le ka awi ngai. Ka lung pakhat hmanh zor lo. Amah kel te si ko. Le nihin i kan ruah awk hi zeidah a tlangpi kai thim tiah cun Pathian nih an umpi zungzal ko timi te khi si lai. Pathian nih an umpi zungzal ko. Mi vialte nih Chin miphun nih hlan lio ah atu zongah kan ruah sualmi cu vancung kan ti le a cunglei khi kan sawh le a vancung cu um taktak lo cu Kawl nih lihapi an ti le zeihmanh a si lomi thli lawngte ummi lihapin le cu kan nih kan sawh tikah vancung ah khin Pathian um kan ti le maw ka nu a dik lo ning cu kan theih hau. Vancung kha zumlotu le zumtu ai dannak te cu zumtu ca cun vancung kha lungthin chung te an um. Cu vancung ah cun daw Pathian cu um peng ko cu. A um peng ko zeitik ah dah um lo? Adam le Eve bantukin an i ruah sual an tuah sualmi pumsa pehtlaihnak an tuah hnu cun Pathian nan sual kan dawi hna vawlei ah kal u tiah a dawimi hna kha zei a si an sual ca khan Pathian he khan an um ṭi thiam ti lo. Kan lungthin ah nihin cu i fiang si ti ka duhmi cu na lungthin chung te ah khan Pathian a um zirziar ko. Makha i hngal cu ti ka duh ngai. Le vawlei cungah hin mah duh tawk i tlon len le khuasak ahcun Pathian ai her huai kho lo. I amah cu dawtnak le ngaihthiamnak Pathian si bantukin zei bantuk kan sual zongah kan sualnak a kan ngaithiamtu kan sinah a um pengmi kan Pathian a sunglawi tukmi kan Pathian a si timi kha van chim hmasat ka duh. Bible thiang pakhat Isaiah ngan 61 ka van rel ta lai. Bawipa Pathian nih thlarau in a ka khahter. Sifakmi hna sinah thawngṭha phorh awk le lung a kuaimi hna damter awk le sal i a tangmi hna sinah chuahnak thanh awkah a ka thim i a ka thlah. Kan Bible ca chungah hin profet ngan bik, minthang bik, a ṭhawng bik Israel miphun tuanbia ah Jesuh Khrih chuah hlan a kum thongthong liopi ah Isaiah cu profet a rak si cang. A chimmi bia hi a sunglawi tuk i a ngan pakhat in a kal lengmang i 60, 70, 61 nak ah khan a tlangpi ah tlanhnak thawngṭha tiah a ti. A biahram thawk te ah khan Bawipa nih thlarau in a ka khahter a ti cu. Thlarau in a ka khahter. Zei na sim cu? Thlarau i a khatmi minung nangmah le keimah zeidah kan tuah awk? Sifak mi hna sinah thawngṭha phorh awk le sifak a ti cu. Sifak timi kha zeihmanh nei lo ti zong a si ko nain minung sinak ah lungthin ah zeihmanh pommi zumhnak a ngei lomi sinah thawngṭha phorh ding kha anih nih chim duhmi si. Thil ngei lo ti kha si lo. A ngei ko lai. Nain zeidah a sifahnak si? A lungthin kha Pathian he aa tlai lo. Cu hna sinah zeidah ka rian si? Thawngṭha phurh awkah a ka fial. Lung a kuaimi hna damter awk. Vawleicung kan nun chungah hin nikhat hnu nikhat nangmah le keimah aho paoh zeidah kan cang? Kan lung a kuainak hi a tampi. Ka lung a kuai ti cu hei ruat ko hmanh u law na lungthin te khi na van tuak le na lung ai hlummi te kha a kuai ti a si lo. Na ruahmi kha a linglet in a si na hnabei a dong i ka lung a rawk na van ti ah khan na lung cu a rawk hlei lo amah te ko nain na sining kha na ruah ning in pakhat hmanh a kal ti lo ma ka lungrawh a si le kan lung kan thin te kan van ti ah hin kan pum chung i ummi kan lungpum te le kan thin per te kha kan chim chih tawn a taktak cun ka kharak si lo cu mirang holh cun moral Kawl holh kan leh le hna lung kan ti le lungthin kha si hoi. Kan i fian awk cu zeidah a si? Minung hi kanmah sining lawngte kan kal peng ahcun Pathian aa her huai lo. A lungdong tuk a kan kaltak. I lung a kuaimi hna damter awk timi hi zumtu kan caah lung a kuaimi damter kha a biapi tuk. Mi zeidah an si? Pathian thei loin vah thlor i a vakmi ra ve ti i sawm le Nan sinah chim ka duhmi cu America ka phak hnu kum hra kum 20 hnu lawngah hla kan sak tawnmi Come home, come home tiah kan rak sakmi inn ah ra ko tiah kan timi kha Kan inn ah ka ruah peng. Nan inn ah ka ruah peng. A dik lo cu. Home timi kha inn ngeitu Pathian sinah ra cang ti dawh si cu. Na kan chimh hna Kawlram ah kai fiang lo. America ka phak hnu kum 70 ka si hnu ah kai fiang. Zei si? Pathian sinah ra timi te khi come home ti si. Cucu zei si? Bible thiang kan zoh tikah home timi khu ka dah um. Na lungthin ah dah home a um maw? Inn timi kha na lungthin ah um ti kha fiang tein a chim. Cu pinah sal ah a tangmi hna sinah chuahnak thanh awk sal kan ti le kannih kan hngalh ning ahcun mirum pa nih rian a fialmi hna paoh kha sal. Sal timi cu miphun chia. Sal timi cu santlai lo, zeihmanh ngei lomi, fial chommi. Nan sinah kei nih fianter ka duhmi cu Bawipa rian kha a thih tiang Billy Graham nih a ṭuan i a thih lai ah bia an hal. Na thlan lung ah zeitindah kan ṭial lai an ti. A salpa tiah ka thlan lung ah nan van ṭial lai Pathian salpa. Kan nun chungah hin taktak ahcun Pathian caah cun nang le kei hi a sal dawh kan si cu. Le sal kan timi Lai holh in kan fih ning, kan duh lo ning, kan zoktaih ning, bawi le sal, bawi le chia. Laimi nih kan tuaktan ve cang hnu ahcun bawi ti cang ahcun ai ze a sang bik ah kan a chia. Sal ti ahcun a chia bik, phun chia bik. Asinain Pathian caah cun Billy Graham pi man nih a salpa ai ti. Nang le kei Pathian caah cun a sal dawh kan si cu. Asinain nan fian awk ka duhmi cu America kan phan i kum 15 lio ah khan zapi tonnak um le upa pakhat nih America rat i kuli kan ṭuan pengmi hi cu company ah kan ṭuan pengmi sal rian hi cu kai fahsak tuk. Kawlram ka um lio ah officer bawi ka rak ṭuan. America ka ra le company ah sal ka ṭuan. Mah ngelcel cu America rat cu sal cen pei a si ko hi a ti. Kai thawh le a ka dua na palh deuh ko. Company i rian ṭha tein na ṭuan iahmah mi cu sal tinak si ṭung lo. Na pawcawmnak te ah na ṭuan iahmah i atu lio ah hin America ram ah manual worker ti si le kut ke i rian ṭuanmi hi mi tam bik cu Laimi kan si cu. Le upa pakhat pahnih ka ton hna i ka chimhmi hna cu manual worker Chin miphun mifel bik ai zuam bikmi kan si ka ti cu. Kut le ke tein fel ṭheuh ṭheuh tein zumh awk tlak te kan ṭuanmi kha ai dawh tuk cu. Maka ka kan dirhmun kha kan fian ahcun Khatlei ah bia tliang nain Kawlram i kan um lio i sal ah a tangmi kan si ti kan hngalh lomi tluk i a poimi um lo. Kawlram ah mizei sal, ralkap uktu bawi sal dawh kan si cu. An duhmi an tuah i ram chung i a chuak dingmi pek ding hmuh ding vialte anmah nih an lak dih nang le kei zeihmanh an kan pe lo. Vah thlor in kan vak khat tluk i salchia kha Kawlram kan um lio nang cu salchia dawh na si aw. Kha sal hna luat nak dingah zeidah biapi? Pastor Bawm nih nizan biatawi chim ah khan Chin refugee kong thawngṭha bia ruangah nang le kei hi refugee kan si kho tiah na chim rih rua lai tiah ka ruah le na chim lo le ṭaw de re a ka ti. Kan hngalh awk te cu Kawlram kan um lio ah atu zong Kawlram a ummi ralkap sal dawh an si. Kha sal in luat awkah timi cu refugee lam lawnglawng um. Zei na si? America cozah pi nih policy ṭha tein a chiahmi cu Thei u, Kawlram cu religious persecution a ṭhawng tuk. Eh, cu bia te khen khawh ahcun America nih cun aw biaknak lei hrem na si ahcun ra America rak i dor. America ai dormi kan si cu. Kan van um le citizen kan in pek hna ti si. Rian ṭha tein kan ṭuan. Pathian min in nan sinah ka phuan. Ka kum upa deuhdeuh ka khuaruahharmi cu cozah lei in social lei phaisa a tlawmte ko nain kan nupa nan kan pek cu. Nizan ti ni ah kan auh le a 82 na si cang an chim lomi cu na dam lo ti kan theih ti an chim bak lo. Aho nih dah inn ah an bawmh bik? Ah, ka nupi nih a ka bawmh ko. Aw, cuti si ahcun kum khat ah 3500 kan rak kuat lai. Nihra chungah check a phan lai an kan ti cu. Oh, an zoh men kha zoh men te kha kan i pek hna. Ti cu anmah lungtho tein an kan auhmi cu A ram ṭha nun a nuamh khawh ning hi Bawipa min in kan upa deuhdeuh, rian kan ṭuanmi te ai khong deuhdeuh, kan social kha kai deuhdeuh, na kum cang deuhdeuh, home health care an ti cu na inn i zohkhenh tu timi kha lahkhah kan pek lai ti si ko cu. Hei ti bantuk hi ram ṭhapi kan phak hnu ah hin a taktak cu vancung bantuk kan caah a si. A donghnak pakhat cu thong chung i ummi hna sinah luatnak thanh awkah a ka thim. Thong kan nih kan ruah ning ahcun inn pi um le cuka ahcun chuak kho lo in erhmi thlakmi pawl kha thong tla te kan ti hna. Hei kan theih awk cu kha bantuk erhmi inn na tlak lo zongah na lungthin kha a luat let lomi a dam lomi thongtla bantuk in a ummi nangmah le keimah kan si kho ti zong kha chimh kan duh hna. Thongtla thongtla luatnak ding Khrihfa zumtu kan sinak ah hin Bawipa Jesuh Khrih min in a kan khamnak thawngṭha bia ruangah a luat mi thongtla kan si lo a luat mi kan si ti kha i dirpi in Bawipa min dong lo i thangṭhat ding kha kan si. Makhakha Bible thiang kha ka van chim hmasak a ruang Profet Isaiah tluk i a bia a sangmi a thlummi hi zei profet hmanh um lo. A lianh ngannak hi a sunglawi tuk kha zawn te kha hemo tiah ka van chim i khuaruahhar ka si. Ka van chimmi ah khan vawlei cung hi Mirang nih mystery an ti. Khuaruahhar lawngte ruah lengmang han khuaruahhar lawngte maka mystery timi te kha khuaruahhar lawngte timi kha America ram i minthang bik scientist a min ahcun Albert Einstein ti si. Germany ram in refugee in tinbaw na ra le America phak ah khan refugee cohlan ding ah an check ciammam i TB na ngei kir an ti lan khirh cu ai ze Germany ram ah ṭha tein ai zohkhenh ṭhan le America hong lut ṭhan a TB ṭha cang a lut vawlei cungah minthang bik scientist nuclear timi anu biu a hmet khawh chung i a hmemi thil tete kom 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 acu nuclear bomb a ser khotu pa Japan nih America kha van ṭhuat van ṭhuat. America cozah pi in khuaruahhar lio ah Tamara Eisenhower kha scientist Einstein nih hey nuclear bomb ka ser khawh dakaw na hmang lai maw? Ah, Tamara pa nih van lak ciammam i Japan cu tei khawh a si lo i a vik vak ṭha tuk i ṭhawng tuk i ke cuti si le Japan ram i khua pahnih cip lakin nuclear in kan ṭhuat lai tiah Tamara pa nih order a van chuah ciammam i Nagasaki le Hiroshima khua pahnih sop ṭhup nuclear bomb in a thi lomi a zammi zong kha a khu a nguih in a thimi tam tuk an um i Japan siangpahrang pa nih cun a hramthawk ahcun eh America te hna cu annih cu pathian pakhat lawng pei nei ko cu. Kannih Japan cu Pathian, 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 Pathian tam tuk kan neih ning an kan tei bal lai lo. Ṭhuang sih a timi dawh si haw. Nai sai hlah. Nuclear bomb i a van ṭhuat cang hna cun aw let an hmeuh le kan sung ne cang tiah an ti. Kha vialte khuaruahhar thil vialte a cangmi pawngkam ah hin a cangmi vialte kha Einstein timi scientist pa nih cun zei a ti ti ahcun Mirang holh in the most beautiful thing we can experience is the mysterious. Khuaruahhar in dawh tein kan hmuh kan tonmi thil cu mysterious khuaruahhar thil ka si. Cu zei a si? It is the source of all true art and science. University ca kan cawn ahcun arts mana cawn lai science. Art timi cu wihza anu pingya. Science timi tikpan pingya. Art kan cawng kan ti le zeidah kan lak law kan cawng history kan cawng le Einstein nih cun zei a ti ti ahcun vawleicung thil dawh bik cu thil dawh bik kan neihmi cu khuaruahhar thil hi an si ko ee ti. Mah ahcun art le science kha tlamtling tein an um dih a ti. A chimmi hi ruah lengmang ahhin a fiang lomi kan tam tuk a ruang. A khuaruah ning hi a thuk tuk i kan i fiang kho lo ti zong kha van langhter ka duh. Hika zawn ti han langhter ka duhmi cu Pathian nih kan sinah kan lungthin chungah um ko ti kan timi hi Mirang holh ahcun mysterious khuaruahhar a zei khi dak si. Kai hngal lo. Ka lungthin chung tiah Bawipa um ko tiah na ti khawh ni kha taktak ahcun scientist na si. Pathian a zummi mifel miṭha na si ti zong kha van langhter chih ka duh i hika in van peh ka duhmi cu ka khuaruahhar. Luka a ngan pali a ngan pali a mel 18 ah Ṭha tein ai ṭial. Bawipa Thlarau cu ka cungah a um, sifakmi hna sin i thawngṭha chim awkah chiti a ka thuh i saltangmi hna sin i luatnak thanh awkah a ka thlah. Mitcaw mi hna sin i khuahmuh ṭhannak pek awk le hremmi hna luatter dingah a ka thlah. Khuaruahhar simi cu Luka thawngṭha bia ah hin ahodah a hung cuang? Bawipa Jesuh Khrih Bawipa Jesuh Khrih nih aho bia dah lak? Hlan lio Isaiah, Profet Isaiah bia kha ai lak i hika hin Bawipa Thlarau cu ka cungah a um. Nan sinah langhter ka duhmi cu Thlarau hi nangmah sinah na thin na lung chung te ah a um bak timi kan hin ah fiang usih ti ka duh i cu ahcun zeidah na rian si? Thlarau in a khatmi nangmah cu na rian zeidah si? Sifakmi hna sinah thawngṭha chim, saltangmi hna luatnak dingah rianṭuan, mitcawmi hna khuahmuhter dingah hremmi hna luatter dingah kan chim vui hra cu Kawlram i a zual hma bikmi cu minung zakhat ah 90 cu buh dah bata phunggi an tam ning le Kawl mipi nih phunggi an upat ning le an biaknak an ṭanh ning Buddha bata ti cang hnu ahcun Khrihfa hna cu Adonai ram zat san thawngṭha bia chim ah a kal an nupi he rian an ṭuan. A donghnak ah phungthluk bia chim tami cu Kawlram i thawngṭha chim timi cu Kawlmi cu Buddha bata an lung hak tuk i a nungmi cakei pi a ho hi cenpi a simi khi a nung na tein a ho ka phawi lai tiah i timh i phawi khawh bal lo bantuk khi Kawlram i thawngṭha bia chim cu a si ko ee. Kan chimmi zeihmanh santlai lo ee tiah a ti. Le kannih nih kan lungthin ah kan chiah awk cu mitcaw mi hna khua an hmuh khawhnak ding le sal tangmi hna luatternak ding kha thawngṭha bia nih hin nang le kei hi sal a tangmi chungin a kan luattermi kan si ti kha i cinken u sih ti kha van nolh ka duh. I cucaah cun vei nih French ram i mifim bik Pathian a zum taktakmi Teilhard de Chardin timi pa nih zeitindah phung a thluk ti ahcun thlarau ṭhawnnak hi zeitluk in dah rian a ṭuan timi kha a langhter. Mirang holh a ṭialmi cu we are not human beings having a spiritual experience. Kanmah hi minung kan si i thlarau in kan um timi a dik lo. A ti bak aw. Minung kan sinak ah thlarau in kan um. No, a dik lo. Ani nih timi cu kanmah hi thlarau in a nungmi kan si i minung kan sinak ah a langmi thil khi kan thlarau sinak in a chuahpimi a si a ti. Ṭha tein voi hra ka rel i aw hi bantuk mifim minung hi thlarau in kan khat timi tluk i a hmaan lomi ani nih cun a dik lo. Thlarau in a khatmi nih kan minung sinak kha a langhter. Le maka kha zei ruangah dah chim ti ahcun thlarau ṭhawnnak kha minung kan sinak ah zeitluk in dah a biapi timi kha a langhtermi si. Ka van chim deuhdeuh nan a fiang lo deuhdeuh kho men. A donghnak bik ah nan sinah langhter ka duhmi cu a si. Bible ca hi a sunglawi tuk i khatluk i a sunglawimi Bible ca kha kannih nih kan rel tikah zeidah a sunglawi khun? Vuanzi chok kan di India ram politics A ṭhawng bikmi upat bikmi kan dih. Der ṭikṭiak tein kan di nih a timi cu aw Khrihfa hna Baibal thiang rel cu a ṭha tuk a nuam tuk tiah a ti cu. Zei zawn a rel ah dah a lunghmui bik ti ahcun Matu a ngen pali a hme 14. Zeidah ai thok ti ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih kha Galilee ram ah rianṭuan ai thok i Bawipa Jesuh nih hin zeidah zeidah a sunglawi bikmi ah a chia. Matthai ngan panga a van chim chihmi cu lunglawmhnak taktak thlarau ah mi chambau kan si ti ai hngalmi cung lunglawmmi nan va si dah vancung pennak cu nangmah ta a si. Vancung pennak kan ti le cunglei kan sawh. Zei si a taktak ahcun vancung pennak hi na lungthin chung te i a ummi te kha a bik in Baibal Thiang nih a kan chimhmi si. Cucaah nang le kei nihin ni caan ah hin zeiti zeiti ti lo te thlarau lei ah mi chambau na si ka si kan timi ni kha a taktak ahcun vancung pennak cu kanmah ta a si ti tu kha a fiantermi a si. Ka lung a mui tuk. Santlai lo zong nih kan rel tikah hi Baibal thiang te hi cu thlarau ah mi chambau nang le kei thlarau ah mi chambau ka si tiah aa theimi cu lunglawm in an si. Vancung pennak na lungthin chungah vancung pennak cu um cang ti si. Nihin ah nan sinah langhter ka duhmi cu khuaruahhar thil vialte lakah thlarau ṭhawnnak vialte lakah vancung na timi kha na lungthin chung te ah um ko. Cucaah cun Bawipa nih nangmah kha an umpi zungzal ko ti kha nihin ah langhter ka duhmi si. Kai lawm.